Oke bro, kali ini gue mau mereview Toyota Fortuner gue tahun 2011 ya bro. Mobil ini tahan banting, durability bagus, di bawah jalan rusak boleh, lurus oke. Karena ground clearance-nya tinggi ya bro, ditambah ban variasi ring 18 makin tinggi ya. Rencana gue mau jual juga bro, ini gue lepas 200 ya bro. AC masih bagus, belum pernah ganti. Kemudian cat juga masih mulus ya bro. Kekurangannya mungkin dari tenaga ya bro, biasa aja. Lihat dari sini. Joknya udah gue ganti kulit ya bro. Kemudian dari sisi kelengkapan sudah lengkap ya bro. Sudah ada tilt steeringnya, udah lengkap, tombol-tombol. AC sudah digital. Bawaannya udah touchscreen, head unit. Di sini ada buat jam. Kemudian laci penyimpanan banyak. Sudah ada trackable ya bro, mirrornya. Jendela sudah auto. Terus wood panel masih mulus ya, padahal tahun 2011 ya bro. Ini diesel manual ya bro, dipakai harian juga bagus. Gua hitung kalau pergi kantor 50.000 seminggu bisa ya bro. Gue pakai biodiesel terus setiap hari. Paling harus sering ganti filter tiap mau servis filter bensin. Jok kedua di sini udah ada buat laci buat minum ya bro. Di samping juga ada. Untuk legroom cukup lega, dan sudah ada AC di baris keduanya ya bro. Kita lihat dari belakang. Dari belakang juga masih mulus ya bro. Tampilan udah oke. Untuk muat-muat barang di belakang cukup lega. Bisa naruh 3 koper ya bro. Kalau nggak cukup bisa di atas ya. Mesin masih mulus. Pelek udah saya ganti ya bro, HRS. Gue beli seharga 16 juta. Nyaris tidak ada kekurangan ya bro. Mobil tahan banting, siap pergi kemanapun, medan berat, jalan lurus oke juga.
Segitu aja dari gue bro. Selamat mencoba.